Nyob zoo tag nrho rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav rov qab los tham txog rau yam kev hlub ntawd. Hnub no kuv yuav los tham txog qhov thib peb thiab qhov thib plaub ua ke mus, vim yog hais tias ob qhov no nws kuj tsis tshua muaj nab nees ntau pes tsawg thiab, ces kuv thiaj li yuav los tham ob qhov no ua ke mus. Yog li ntawd peb sawv daws los mloog kuv tham, txawm tias kuv tham tau zoo li cas los thov kom peb sawv daws los mloog ua kev lom zem mus xwb, tsis txhob muab ntau nqi ua lwm yam. Yog li ntawd peb los hais txog qhov thib peb ua ntej. Qhov thib peb uas nws hais tau hais tias yus yuav tsum hlub yus cov kwv tij. Yus cov kwv tij no nws yog uas yus cov kwv tij ib cuab xeem neeg uas poj coj noj yawm coj ua tau teev tiam ua thaum ub ntuj tsim teb raug los mus lawm. Yog li ntawd peb Hmoob thiaj li muaj lub xeem los pov peb Hmoob. Txhua txhua haiv Hmoob thiaj li muaj xeem, txhua txhua xeem thiaj li muaj los rau peb Hmoob. Vim yog thaum ub tej laus muab teev tiam los mus ua xeem li ntawd lawm, nim no peb Hmoob thiaj li muaj lub xeem los pov roos peb Hmoob. Kuv yuav piv txwv me ntsis hais tias xeem neeg yog li cas. Xeem neeg yog xeem Vwj, xeem Vaj, xeem Xyooj, xeem Lis, xeem Tsab, xeem Muas li no thiaj li yog xeem. Yog hais tias yus ib tsob kwv tij ces txhais tau hais tias xeem Xyooj ces xeem Xyooj xwb, xeem Vaj ces yog xeem Vaj, li no thiaj li yog yus ib tsob kwv tij. Yog li ntawd yus yuav tsum tau hlub yus cov kwv tij ua ntej uas yus yuav mus hlub luag lwm tus sab nraud. Yus yuav tsum tau pab yus cov kwv tij thiab hlub lawv, vim hais tias yus cov kwv tij thiaj li yog cov uas yuav pab thiab yuav hlub yus rau thaum yus muaj txoj kev txom nyem. Yeej tsis muaj leej twg yuav hlub yuav pab yus ib yam li yus cov kwv tij lawm. Yog li ntawd yus yuav tsum tau nco ntsoov hlub yus cov kwv tij. Ho hais txog qhov thib plaub uas yus yuav tsum tau hlub yus cov neej tsa. Yus cov neej tsa nws yog yus niam yus txiv cov dab laug los yog yus cov dab laug, cov no thiaj li yog yus cov neej tsa. Yog li ntawd yus yuav tsum tau hlub tau pab lawv, vim hais tias yus cov neej tsa los kuj yog ib co uas lawv muaj txoj kev pab yus ib yam li yus pab lawv thiab, hlub yus ib yam li yus hlub lawv thiab. Vim rau qhov hais tias yus cov neej tsa no nws kuj zoo ib yam li yus cov kwv tij thiab. Lawv yuav pab tau yus rau lub sij hawm thaum yus muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv los yog txoj kev txom nyem, lawv thiaj li yog cov uas yuav los saib xyuas yus. Yog li ntawd yus yuav tsum tau hlub lawv thiab pab lawv. Peb ua tib neeg nyob ces yog yus yog tus xub hlub luag lawm ces leej twg los yeej yuav hlub rov qab los rau yus xwb. Tsis hais yog leej twg, tsis hais yog yus niam yus txiv yus kwv yus tij yus neej yus tsav, los yog tus qhua sab nraud, yog yus xub hlub luag lawm ces luag yeej yuav tsum hlub yus rov qab xwb. Yog li ntawd tom qab no kuv tsuas muaj lus ua tsaug thiab zoo siab rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nyob ntshiab li dej huv li txhuv, nyob kom kaj kom huv kom dawb kom zoo txhua leej txhua tus nawb.